بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ТӀаккха вай тахана хӀора кӀирнахь хуьлуш йолу эфир ю нохчийн маттахь. Хаттар-жоп, ши хаттар долчо хӀокху вай канал чохь приват тӀе язъян мегар ду, иштта вай YouTube юьхьӀаьржа. ТӀаккха кху чохь хаттар дан йиш йолуш ву шен хаттар дерг. بارك الله فيكم. Абдулвахьид, хаттар дара сан. ХӀинца бусалба динахь пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан сират юьйцуш, сподвижникаш буьйцуш, цхьа бусалба динах лаьцна хӀуманаш дуьйцучу хенахь, массо хенахь, хила иштта сан вовшахкхетча олуш нисделла суна, дӀавала хьо фанатит дан, шун фанатизм ю ахь, цхьаллеттарг олий. Бусалба динехь фанатизм хила а хуьлу иштта, муха кхета веза цунах? Нагахь со нийса вац техьа олий. Нагахь цец а олу иштта хӀума дийцар. Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда вайна. Фанатизм бусалба динехь муха хуьлу, субханаллахӀ, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ахь Ӏибадат даргахь дийцахь, я, масалан, дин довзаргахь дийцахь, иза оцу юкъа догӀу иза хӀума схьахетарехь, хӀунда аьлча дин довзар, хьуна дин девзачу хенахь, и дика мел девзи, Ӏибадат дика деш ду-кх ахь. Нагахь санна ас жоп нийса луш делахь хьуна, вайна ма-хаъара, элча, عليه الصلاة والسلام, ша пайхамар волушшехь, цо санна чӀогӀа Ӏибадат деш цхьа а ца хилла-кх. Оццул чӀогӀа Ӏибадат деш хилла-кх, цо хьадисангахь деана ма-хиллара, элча, عليه الصلاة والسلام, Ӏуьйкъан ламазаш, тахӀажжуд ламазаш тӀехь и дукха лаьтташ волуш, когаш бестехула, баста а бостий, оцу хьолехь хилара цунна аьлла. ТӀаккха: «Я РасулаллахӀ, хьуна Дала дӀадахана долу къинош, тӀедогӀур долу къинош ша дерриг гечдина хилча, хьуна Дала ялсаманица кхаъ баьккхина хилча, хьо пайхамар а хилча, оццул хьо, оццул халча хӀунда волу хьо, оццул кӀадлуш Ӏибадат хӀунда до ахь?» аьллачу хенахь, вай элчано, عليه الصلاة والسلام: «أفلا أكون عبدا شكورا», аьлла-кх цо. АллахӀан хастам беш, шукар деш лайла хир вацара ша, ткъа Дала оццул шена къинхетам бина хила аьлча. ТӀаккха бусалба стаг ислам дин Ӏамадаргахь, Ӏибадат даргахь фанатизм цуьнгахь хуьлуш яц. Фанатизм цуьнгахь маца хир яра, цо нагахь санна ша дӀадала дезаш долу хьакъ хӀоранна а лардеш дацахьара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цхьа кхо стаг хилла-кх, шаьш дийр долу Ӏибадат цара дуьйцучу хенахь, цхьамма аьлла хьа а веана, ша марха кхобур ду ша, цкъа а марха достур дац ша аьлла. Ай, хӀора дийнахь марханаш кхобур ду ша аьлла. Вукхо аьлла, ша зударшна зудчун юххе гӀур вац ша аьлла. Вукхо ша шайн Ӏибадат даргахь малх кӀелхьарйийр ву ша аьлла. Иза элчанна, عليه الصلاة والسلام, хезчу хенахь, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, царна нехи дина цигахь. Нехи дина Делан элчано, хӀун аьлла цаьрга, عليه الصلاة والسلام? Ша марха кхаба а кхобу, ша марха даста а досту. Ша зударий бала бу аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха юха кхидолу хьадисашкахь, масалан, цхьаболу сахьабаша шайн хӀусамнаной шайн хьакъ, масалан, дӀалуш уьш ца хиллачу хенахь, цаьрца марзо эцар, масалан. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, «لكل ذي حق حقه» аьлла. ХӀора а шен хьакъ долуш волу стагана дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Цундела и меттигаш хьо ларъеш валахьа, хьо дин Ӏамош хиларх, хьо сират Ӏамош хиларх, ахьа кхийолу, масалан, урокаш дено сарралц хьо уьш Ӏамош хилча, иза фанатизм хуьлуш яц иза. Фанатизм тӀаккха юха и маца ала мегар ду, хьо дозанашах соввала волахь, айна нехан ахь дӀадала дезаш долу хьакъ хьо лардеш ца хилахь. ТӀаккха ала мегар дара цунах. Цундела пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу кхаа стаге аьлларг хӀун дара: «ومن رغب عن سنتي فليس مني», аьлла. Сан суннатах юхаваьлла волу стаг, иза шех вац аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Ай, Ӏибадат ша ма-дарра де аьлла цо. Ӏибадат дечу хенахь ша ма-дарра де аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта Ӏибадат даргахьа ша дина доцург кхидерг юкъадаккха а ца магийна элчано, عليه الصلاة والسلام. ХӀинца хӀокхара деш дерг шен кепара бидӀат ма хилла иза. Иштта цундела и бидӀат лелош волу стага, цо цкъа делахь суннат Ӏаддуьтуш ду, и суннат Ӏаддитар царна цо кхин галдаьлларг леладо. То есть иза ахь хьан хаттарг вайшимма жоп луш хилча, хьо чӀогӀа дин Ӏамош тӀевирзина валахьа, хьо фанатет деш ву алар, иза харц кхетам болуш хӀума ду иза, والله أعلم. Сан ваша, даӀиф хьадисца Ӏамал ян мегий боху. ДаӀиф хьадисца Ӏамал ян мегий аьлча, цхьаболу нах нийса ца кхета, Ӏеламнаха, масалана, даӀиф хьадис царна иза фи фадаилил аӀмал, и хьадис лело мегаш ду аьлла цара. Амма оцу хьадис царна Ӏамал яра, иза дац цига хьахийна дерг, иза нийсо дерг ду, вай кхул хьалха дукха а дийца а дийцина иза. Делахь а даӀиф хьадис ахь маца дийца мегаш ду иза, гӀийла хьадис ду-кх иза. Цу хьокъехь, нагахь санна, масалан, цхьана Ӏамал хьокъехь, цхьа билггал Ӏамал ю-кх, цу хьокъехь деана достоверный хьадисаш ду, сахьихь долуш хьадисаш ду даьхкина. Юха оцу Ӏамалан дозалла дуьйцуш даӀиф хьадис ду-кх, ша и даӀиф хиларгахь, гӀийла хиларгахь тӀех чӀогӀа гӀийла а доцуш. Ай, вайн ма хаъара, даӀиф хьадисаш уьш, масалан, тӀех чӀогӀа гӀийлаш хуьлу, мавдуӀ хьадис хуьлу, наха шегара придумать дина долу. ТӀаккха и хьадис санна шен бух буй цунна, сахьихь хьадисашкахь цунна бух болуш буй нагахь санна, ша гӀийла хьадис ду иза, делахь а цунна кхидолу сахьихь хьадисашкахь бух бу-кх цунна и хьадис чӀагӀдеш, цунна маьӀна чӀагӀдеш ала мегар долуш. Оцу хьадисангахьа, оцу Ӏамалан дозалла дуьйцуш делахь и хьадис, иштта чохьа хьахдан мегар ду олу иза Ӏеламнаха и хьадис. Дийца мегар ду олу, делахь иза даӀиф хилар билгалдеш. ХӀунда аьлча элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, лардан дезаш ду. ТӀаккха цхьаболчу наха, бидӀат тӀоланах болу цхьаболчу наха, вай, масалан, гӀийла хьадис ду-кх деана. Оцу гӀийла хьадис царна цхьаболу Ӏеламчу наха мегар ю аьлла Ӏамал, иза мегаш яц, иза суннатан дуьхьал догӀуш ду иза аьлча, и даӀиф хьадис царна Ӏамал яр дуьйцуш шайгара хӀуманаш хьуна тӀе харцо кхолла гӀерта уьш. Хьо, масалан, цхьаболу Ӏеламчу нахана мегаш хилла йолу Ӏамал хьо магош вац бохург санна. Делахь а хӀоранна хаа деза, хӀара дин вайга муха хьакхаьчна ду, иштта цӀена а долуш, иштта хаза а долуш. ХӀара дин кхидолу умматашкахьа галдалар бахьана, шен бахьана хилла, амма вай умматехь хӀара дин цӀена долуш хьакхачар цунна бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цкъа делахь Къуръан Аллах субхьанаху ва тагӀала иза ша лардеш ду боху, амма хьадисаш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш цӀена хьадисаш хьакхачар бахьана, иза вай динехьа цхьа Ӏилма ду, Ӏилм мусталахьул хьадис олу цунах, я джархь ва таъдил олу цунах. ТӀаккха и хьадисаш передатчикаш буй, зӀайна юкъахь болуш болу передатчикаш. Уьш, цаьргара цхьа сакхталлаш хилла цаьргахь я ца хилла цаьргара хьадис къобалдан мегар доцуш. Иза билгалдаргахь, масалан, хьаоьцу вай, цхьаволу передатчик хуьлу оцу хьадис юкъахьа, и Ӏилман хьадис, амма иза доккха Ӏилма ду иза. Ӏилман хьадис доккха Ӏилма ду иза. ТӀаккха оцу хьадисаш тайп-тайпана хуьлуш ду, сахьихь хьадисаш тайп-тайпана хуьлуш ду, даӀиф хьадисаш тайп-тайпана хуьлуш ду. ТӀаккха цундела и хьадисан Ӏилмангахьа вайна хаа деза, и хьадогӀуш долу хьадис цунна зӀайна юкъахьа, масалан, харцдерг дуьйцуш вара аьлла хаавелла цхьаъ хуьлу, цуьнгара хьадис къобалдеш ца хилла, масалан. Я цхьаверг хуьлу шена, шела хьалха хилла волу передатчик, шайна иза хезна воццушехьа, шайна иза хезна аьлла, муӀанӀанун олу цунах, масалан, Ӏан фуланин, масалан, хьанехьа ду хӀара хьадис бохуша, ша и стага, шайна хезна воцуш волу стагигара хьадис дуьйцу аьлла хезча, и хьадис къобалдеш дац, и хьадис гӀийла хилар билгалдоккхуш ду. Делахь доцца хьахош ду вай цигахь, доккха Ӏилма ду и шадерг дийцича, вай къаьсттина отдельно цхьа де дайа дезар долуш хӀума ду иза. Доцца дийцича со ала гӀертарг хӀун ду? ХӀара цӀена а долуша, хӀара Делан Элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга хьакхачар бахьана, и меттиг ларъяр бахьана ду иза. Тахана хьуна хьавогӀу цхьаъ, масалан, ШаӀбан бутт буьйцу, ШаӀбан баттахь марха кхабар дуьйцучу хенахь, ШаӀбан бутт юккъе бахханчу хенахь, и 15-гӀа буьйса, и денъяра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма ду аьлла, хьадис хьадалдо хьуна цо, ахь ладугӀучу хенахь хьуна иза сахьихь ду аьлла хета хьуна, амма хьо цунна зӀайна юкъа хьажа волавелча, а зӀай юкъахьа шегара хьадис къобалдеш хилла воцуш волу стаг ву. ТӀаккха и хьадис даӀиф ду, иза хьадис къобалдан бакъо ца хуьлу вай. Цундела тахана цхьаболу бидӀат охӀлано, цара шаьш, масалан, ахӀлу суннана цхьа опроверженеш йо бохуш, цхьа къамелаш дечу хенахьа, бакъдерг цаьрга ладугӀуш кӀезиг нах хуьлу аьлла хета суна, хӀетте а делахь цаьрах Ӏехавала мегар дац бусулба стаг, хӀунда аьлча бидӀат охӀлана церан тӀабиӀат ю, церан хьал муха ду хьуна аьлча, бидӀат охӀлана даиман уьш муха бевзаш хилла. Сахьихь долу хьадисаш Ӏадда а дуьйцуш, гӀийла хьадисаш царний, и гӀийла хьадисаш царний нах галбохуша, оцу кепара кхетам хилла церан. Тахана, масалан, муьлхха Ӏамал ахь хьаэцча, еза Ӏамал, тахана оццул дукха сахьихь йолуш Ӏамалш ю вайн, хьо и Ӏамалш ян волахьа, хьо и ша еш я ларор воцуш. Оцу юкъала бидӀат охӀлано хӀун до? ГӀийла хьадисаш царний цхьа Ӏамалш ю бохуш нахана юкъахьа, и сахьихь долу суннат дӀадаккхарна къахьоьгу цара. Цундела вай дӀабахана салафаш олуш хилла-кх, цхьа а бидӀат нахана юкъахь юкъадер ма дац, и юкъадаларца суннат дӀадаьлла а бен аьлла. Иштта хьал ду цигахь, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Масхь дина хан дӀаяьлча ламаз юхаэца дезий и масхь дӀадалар доцург кхин бахьана ца хилча? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цигахь, валлаху аӀлам, нийсох дерг масхь дарна хан дӀаяьллачул тӀаьхьа ламаз духуш ца хилар ду. Дика хууш верг АллахӀ ву-кх. Ӏеламчунна къовсам хилла хӀума ду иза, ламаз юхаэца дезий, ца дезий аьлла делахь, нийсох дерг юхаэца дезаш ца хилар ду. Так. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лело ма-дезза хьиджабица йоӀ араяьлча, чӀогӀа кхеро бохкаш хӀуманаш лелош хуьлу. Амма, так, лело ма-дезза хьиджабица йоӀ араяьлча, чӀогӀа кхеро бохкаш хӀуманаш лелош хуьлу. Амма юьхь яц чӀогӀаш. Юьхь яц, юьхь дӀачӀогӀаш яц. ТӀаккха внимание, юкъахь хуьлу сан хьиджаб Ӏаьржа ду, иза хила ма-деза ду. Иза всё равно иштта лело дезий дац. Мелла хала делахь, юха яла ца еза жимма. Юха яла ца еза жимма. Достийша оьший кхера санна дардалийта сайн хьиджаб жимма. Къесташ ца хилийта. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьиджаб цхьа шеко яц, Ӏаьржа, духар Ӏаьржа хилара, хьатта никъаб цхьаьна лела а еш, дегӀ цхьа хӀума къасталур доцучу кеппара зудчунна, иза уггар гӀолехь долуш долу хьиджаб ду иза. Цунна даьхкина далилаш ду, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной иштта Ӏаьржа духар лелош хилла аьлла. Ӏаишагара, радияллаху Ӏанха, деанарг ду-кх иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гӀазоте вахана хьавогӀучу хенахь, юха цигахь шайн коча тесна йолу зӀе лоьхуш хьееллачу хенахь, оцу ша йолччохь наб кхетта йисина, Ӏаьржа, цхьа ваьхьа кхоьссина Ӏаьржа бехчалг санна яра ша лаьттахь аьлла хиъна-кх цо. ТӀаккха иза гӀолехь дерг ду цхьа шеко йоцуш. Амма нагахь санна цунах цхьа питана хуьлуш делахь, я Ӏаьржа хьиджаб, Ӏаьржа духар лелийнера аьлла, карула Ӏаьржа, масалан. Цунах цхьа питана хуьлуш делахь, я, масалан, хьуна тӀе куьйгаш кхийдор ду аьлла цхьа кхерам балахь, иштта чохь серла духар леладар, иза динан дуьхьал догӀуш хӀума дац цигахь. Къаьсттина хьан къоман юкъахь, масалан, тайп-тайпана басаш лелош делахь, масалан, хӀун лелийта. Хьатта Ӏеламнаха, масалан, шайх Ибн Ӏусаймина жоп лучу хенахь боху, кӀай духар леладар хьан къоман юкъахь, иза Ӏадатехь лоруш делахь, иза а цхьана лело мегар ду олу цо, делахь цхьа шеко яц цигахь, ша и духар лардан дезаш ду, иза тӀелетта ца хилар, иза чекх са гуш ца хилар. Амма и коьртаг шуьйра а долуш, и хила ма-дезара хилчхьана, хьатта иза светлый хилчи а хӀумма а дац. Светлый хилчи а хӀумма а дац иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ма-дезара лелош долу хьимар хьиджаб. Так, ассаламу Ӏалайкум. Хила ма-дезара лелош долу хьимар хьиджаб лелош болу йижаршна тӀе хьашт доцу хӀуманаш кхуьйсу. Цара сий тӀе кхийдаш. И санна лелаш берш бу и уггар опасный берш, так, бохуш. Типа ЛР тӀехь яц ала гӀерташ. Цхьа бух боцуш, цхьа далил доцуш, хьашт доцург дуьйцуш карабо. Ахь и ма дийца аьлча, хьох вониг хуьлу. Иштта эцу духар лелош болу дика йижаршна и саннарг дийца лууш болчаьрга хӀун эр дара ахь? Валлахи, хӀун эр дара вай? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахи ва баракатух. Оцу кепара нахе уггар хьалха вай ала деза, уьш шайн Аллахах кхера алар ду-кх вай. Шайн Аллахах кхера, цӀена хилла болу бусулба йижаршна тӀе харцо кхолларх. Хьуна хьайн бӀаьрг иза гина дацахь, хьан цхьа а бакъо яц дуьхьал, иза хьиджаб лелош елахь, яцахь дуьхьал, иза цӀермат лелаш, масалан, ю-кх иза, цӀермат лелаш зуда ю-кх иза. Иштта елахь а, нагахь санна цунна тӀе хьо харцо, и зина лелош ю бохуш хьо харцо тӀекхуллуш валахь, амма муххале хьарам ду иза. Амма хьайна гина долуш дерг дийцар дуй, валлахи, Аллах субхьанаху ва таӀала хоттур долуш ма ду хӀораннагара. ХӀораннагара Аллах субхьанаху ва таӀала хоттур долуш ду. Хила мега, масалан, хьарам дерг лелош хила а мега. Амма кхин болу, масалан, и хьиджаб лелош боцуш болу, я, масалан, цӀермат лелаш болу, цара лелош дерг ца гоцхьаннина, хьиджаб лелош йолу йоӀ, Цуьнгара цхьа гӀалат даьлча, иза хӀунда го хаьий шуна? Оцу нахана хаьа, царна лаахь ца лаахь, оцу нахана хаьа, и йиша цӀена йиша юй хаьа царна. И цӀена йиша юй хаьа цунна, цуьнгара цхьа хӀума далахьа, чӀогӀа хьакъаьсташ хуьлу иза. Амма ша аслангахь цӀармат лелаш берша, я мух-мухо лелаш берша, цаьргара хӀуъу даьлча уже тамаш ца бо наха. ХӀара ма ду адам, хӀара адам ма ду, масалан, хьиджаб лелош ялахь, и никъаб лелош ялахь, адам ма ду иза, цуьнгара гӀалат дала йиш ю, цуьнгара къа дала йиш ю. Делахь и бохург дац, и бахьана долуша, никъаб мел лелош ерг, Ӏаьржа духар мел лелош ерг, цара бен и хӀуманаш ца леладо бохуша, и харцо йийца мегар ду бохург дац иза. Муххале Аллах субхьанаху ва таӀала хьоьгара хоттур ма ду и шадерг. Нагахь санна шарӀ долуш меттиг елхьара, хьуна хьо шарӀе веллехьара, и къамел деш верг хьо хьа а валийна, хьуна гӀажмаш тухур ма яра, ахьа виъ теш ца валийнехь, ахьа деш долу къамелан. Цундела, вай ма-аллара, цхьа а шеко яц, цӀена йолу бусулба йиша, цӀена хьиджаб лелош йолу ша лело ма-деза, оцу царна хӀума ала гӀертар адам, цаьргара цхьаъ даккха гӀертара уггар коьрта долу бахьана хӀун ду, дукха хьолахь оцу кепара къамел деш берша, боьха лелаш болу нах хуьлу, цкъа делахь царна шайх тера хилийта лаьа ша мел верг, шолгӀа делахьа и ша и хиларца, и цӀена бусулба йиша хиларца, иза и цӀена юй хаьаша, цуьнгара хӀума даьлча, и хьагуш сразу хьакъаьстина дера, цундела ала сихло нах. Цундела, валлахӀи, Аллах субхьанаху ва таӀала хоттур ма ду шуьга, аша мел юьйцучу харцонах. Абдулвахьид, тӀаьхьара цхьа хаттар дара. Зуда ша иштта Европехь Ӏаш ю, хиджаб лелош ю, например, тӀаккха медицинехь болх беш ю-кх. ТӀаккха цу зудчун квартира а ю, юха обеспечивать беш доьзал а бу. ХӀусамда шен кехат дац, я массо а хенахь хуьлуш Ӏаьржа болх а бац, иштта болх бан. ТӀаккха цара олу цуьнга, и хиджаб ахь охьа ца йоттахьа, ну, квартира меш гуш иштта Ӏай ца хулахьа, шаьш хьо балхара дӀайоккхур ю олий. ТӀаккха балхара дӀаяьккхича ара Ӏан йиш ю, доьзалан до хӀума дац. Цу тӀаккха оцу хӀусамнанна и хиджаб охьаяьккхича, квартира и хӀума цо далахьа, меш иштта гуш йовлакх леладо-кх цо арахь квартира, йоьчо чӀанга гуш хуьлу цунна. Цунна тӀехь къа хир дуй, къа дуй цунна, цунна цӀийнан дена? Къа ду дера, рицкъан дӀахедар ю аьлла ша иза. Кхераелла, хьиджаб дӀадаккха бакъо яц зудчун. Аллах субхьанаху ва таӀала рицкъ, яздина долу рицкъаха цхьа а воккхар волуш вац. Цо мел чӀогӀа къахьегарх цунна кхин совнах даьлла рицкъа хир дац Дала яздинчул а. Цо, масалан, шен дин лардеш, шен дин лардеш иза, оцу хьарам хӀуманах иза юхаялахьа, Дала цунна цул а гӀо лерриг лур ду, пайхамарша хьадисангахь ма-аллара. ХӀокхахьа ма ваджиб ду цунна и лардар. Хьатта, масалан, цхьа нахана юкъахь лартӀахь ца лоруш долу, лартӀахь лоруш доцуш долу хӀума ахь Аллахьан дуьхьа Ӏаддитара, Аллахьан тӀе болх биллина Дала хьуна цул а гӀолехь дерг лур ду аьлла Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела, балхара дӀайоккхур яра аьлла. Иштта меттахь-м цунна болх бан мегар дац, иза и болх ша муха бу хьажа а веза. Масалан, оцу больницехь нагахь санна хийра стегаршца царна и болх бан безаш елахь, цара царна и ела иза езаш елахьа, иза-м тӀаккха мегар дац цунна цигахь болх бан. Цундела и меттиг ларъян езаш ю бусулба зудчо. Амма ша оцу балхара дӀаяьллера аьлла, ша рицкъанах дӀахедар ю аьлла, и цунах, оцу кепара кхерам хила мегар дац, хӀунда аьлча Аллахь ву рицкъ луш верг. Аллахь субхьанаху ва таӀала шайх кхоьруш болчарна и рицкъ доцуш уьш буьтур болуш бац, валлаху аӀлам. Цхьа рицкъанах дӀахеда аьлла, хатта бохуш делла хоьттуш дара аса. Цхьа рицкъанах дӀахеда аьлла хӀума дац, делахьа хӀинца, цӀийнан ден болх бан йиш ца хилча, Европехь хьал муха хуьлуш ду, Абдулвахьид? Кехат хила дезаш ду цунна, кехат ца хилча, цхьа иштта массо а хенахь хьаржа белхаш дац, иштта ца дойту-кх, дӀа ца оьцу болх. ТӀаккха и балхара дӀаяьлча, юха цунна тӀехь квартира а ю, то есть шен цӀар тӀехь квартира ю цунна. ТӀаккха и квартира а дӀайоккхуш ю, цуьнгара арахь юьйш ю иза. Цигахь тӀаккха хуьлуш дуккха а зенаш ду-кх цунна, доьзал агӀо а зенаш хуьлу цунна. Цунах иштта хоттур дарий ахь аьлла. Хоттуш дара аса иза. Иштта далахь а даже. Ва, иштта далахь мегар дац, хьиджаб дӀаяккха мегар дац иза зудчунна. Иза Дала цунна ламаз санна тӀедиллина парз ду иза. Масалан, ламаз ма де цуьнга, ахь ламаз дахь хьоьга болх байтар бац аьлла, ламаз деш Ӏан мегар дарий цунна? Мегар дац цунна цхьа а шеко йоцуш дегӀан. Иштта и хьиджаб и зудчунна ларъян езаш. ТӀаккха и аьлла, иза гой хьуна, тӀаккха юха, масалан, и ша квартира дӀайоккхур ю аьлла, иштта и ша муха дича и предположенеш ю уьш. Дика ду цаьрга квартира дӀаяьккхина хьал хилахь цо шен дин бахьана долуш цо иза. И хьарам дика Ӏаддитахьа, валлахӀи, АллахӀ субхьанаху ва таӀала ницкъ болуш ма ву шен лайш царна орца бовлийта. АллахӀ ма ву хьуна орца волуш верг, дуьйна. ТӀаккха тахана кӀеззиг нах бу вайн аренца, АллахӀ субхьанаху ва таӀала мацца а ца балуьйту уьш, Ӏен меттиг ло царна, бахьанаш тайп-тайпана, тайп-тайпана бахьанаш царна, АллахӀ субхьанаху ва таӀала царна и рицкъ латтош ду царна даздина долу. Шайн бан цхьа а болх боцуш Ӏаш болушехь, цхьа а деш хӀума а доцушехь нах ма бу Ӏаш. Цхьа а шеко яц, дика болу болх хьажа а веза, тӀаккха шен гӀуллакхана нахах зависимый воцуш, шен гӀуллакхе хьажа къахьоьгуш хила везаш ву бусалба стаг. Амма и хьал тӀехӀоттаделлехь хьуна, иза хьоьгара дац, иза хьан бехк болуш хӀума а дац иза. Цундела иштта чохь, валлаху аӀлам, иштта чохь стага шайн дин лардеш, шайн дин лардеш хьарам хӀуманах генавала везаш ву иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьа а шеко йоцуш иза, цунна кӀелхьарвала меттиг йоцуш хӀуттур вац иза, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь билггал хьааьлла ду иза: «Ва ман яттакъиллахӀа яджӀал лахӀу махраджан ва ярзукъхӀу мин хьайсу ла яхьтасиб. Ва ман ятаваккал Ӏалаллахи фа хӀува хьасбухӀ». АллахӀах кхоьруш волчунна Дала цунна ца моьттучу агӀор кӀелхьарвала некъ лур бу. ТӀаккха цунна ца моьттучу агӀор цунна рицкъа а лур ду. Иштта АллахӀана тӀе болх буьллуш верг цунна АллахӀ кхачаме ву. Иза цхьа а шеко хила йиш яц бусалба стаг. Иза даиман хилла а ду иштта. Даиман хилла дерг ду-кх иза, масалан, Сахьихь Муслим чохь деана долу дийцар вай хьахийча, и ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа замангахьа хилла волу цхьа паччахь хилла-кх, оцу паччахье шайн куьйгалдарехьа лелош цхьа кала дун волуш. Масалан, доцца дийча, и жима кӀант, масалан, дӀа а вихкина, хӀорда чу кхосса цара вигчу хенахь, лам тӀе хьала а ваьккхина, чу кхосса цара вигчу хенахьа, оцу кӀанта дина долу доӀа бахьана долуш: «Аллахумма кфинихим бима шиъта ва кама шиъта», аьлла. Я АллахӀ, суна кхачам бехьа хӀокхерах, хӀорш со гӀерах кӀелхьарваккха ахьа лаьачу агӀор аьллачу хенахь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, ахьа ойла ен, дӀавихкина волу стаг ву-кх иза Дала. ДӀавихкина волу стаг ву иза, чу кхоьссичхьана волуш, цунна цхьа а шанс яц цунна кӀелхьарвала вай хьесапца, масалан. Делахь АллахӀ субхьанаху ва таӀала кӀелхьарвала меттиг карийна-кх цунна, кӀелхьарвала меттиг ела а елла цунна. Иштта тахана вай заман чохь ма бу дуккха нах, иза, масалан, хьаэца тахана лагершкахь болу йижарий хьаоьцу-кх вай. Лагершкахь догӀу, уй, палаткаш чохь болу. АллахӀ субхьанаху, цхьа а бан болх бац церан, цхьа а дан хӀума дац церан. АллахӀ царна ца моьттучу агӀор рицкъ ло-кх царна. Царна ца моьттучу агӀор Дала шайн лайш орца бовлуьйту царна, тайп-тайпана бахьанашца. ТӀаккха хийлаза, масалан, тахана ахь ойла йича дуккха нахана, суна схьахетарехь, цара ойла а ца еш йолу ахчанах, масалан, кӀелхьара богӀуш меттиг, ара богӀуш меттиг хуьлу уьш дуьйхьна. Дуккха йижарий ара баха а баьхна иштта дуьйхьна. Цхьацца бусалба вежарш дуьйхьна, къахьегар бахьана долуш. То есть АллахӀ субхьанаху ва таӀала шайн лайш тесна буьтуш бац. Цхьа а шеко яц, цхьацца долу, цхьацца хен чохьа зе мега уьш Дала. Дала зуьйр бу уьш тайп-тайпана бахьанашца зуьйр бу. Амма мацалла волуьйтур вац АллахӀ цхьа а да. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шайн лайш дукха безаш ву, АллахӀ уьш тесна буьтуш бац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Оша хаттар дан мега? ХӀаъ. Хаттар ду сан, масала, хӀинца сайн хьал дуьйцур ду ас, масала, хӀинца Нохчийчу волуш хуьлу со, цхьа волуш хуьлу со, иштта меттехь дас-нанас ма гӀо цигахь, мегар дац аьлча, цхьа церан, цхьа ма гӀо бохуш волуш ю со цига, масала. Мичо? ХӀинца, масала, Нохчийчу хуьлу той. Со хӀинца Европе Ӏаш ву, со Нохчийчу волуш ву, цара ма гӀо иза гӀо бохуш хилча. Хьо кхиъна ваьлла, то есть хьан нен, хьайн ден-ненан куьйга кӀелахь хьо валахь дуй цара кхиош волуш. Не, хьайн дега-ненга ладогӀа деза хьан муьлххачу агӀор. Хьо хӀунда воьдуш ву хьаьжна хир ма дуй иза, хьан бахьана хӀун ду? Масала, хьуна царна цигахь цхьа зе гуш далахь, хьуна царна цигахь цхьа бала гуш балахь, церан бакъо ю иза дуьйхьна хьоьга ма гӀо ала, ахь цаьрга ладогӀа деза, Дала Къуръан чохь хӀоцунаха, Дала хӀоцунаха, шайца Ӏибадат, ширк дар доцург, кхидолу хӀумангахь хьайн дас-нанас аьллачунна муьтӀахь хилалахь боху Дала, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела ахь ладогӀарх царна муьтӀахь хиларх, иза гӀолехь ду хьуна цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха со хӀинца, масала, Нохчийчу дӀайохку вай, тӀаккха цигахь, понятно. ХӀинца, масала, Турци ву со, просто чисто садара ду вай. Иштта меттехь цара ма гӀо бохуш хилча, тӀаккха цигахь муха хуьлу деш? ВаллахӀи, сан ваша, ладогӀар гӀолехь ду хьуна хьайн дега-ненга ладогӀар, хӀунда аьлча Вайна массарна хезна ду-кх дийцар, цхьа стаг веанера аьлла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазоте воьдуш ву аьлла, цхьа стаг хьавеана, цхьа жима къонах. Ша шен да-нана делха а деш хьавеара-кх аьлла, дозалла дина-кх цо. Цара ма гӀо бохуш хьан шайга оцу гӀазоте аравала. То есть и гӀазот фард кифая долу хан ю иза. То есть цхьаболчара и гӀазот дича вукхарна тӀера долуш. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, валло юха дӀа а гӀой, хьайн да-нана ахь делхина санна, хӀинца дийла делахь уьш аьлла. Ай, цара аьллачунна тӀера ма валахь аьлла, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юха вахийтина иза. ГӀазотехь цхьаьна дуй, тӀаккха цундела дега-ненга ладогӀа деза, цхьа шеко яц цу тӀехь, сан ваша. Цара хьоьга хьарам хӀума де мел ца боху, хьо царна муьтӀахь хила везаш ву, хьо царна муьтӀахь хилча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьо сийлахь вийр ву хьуна, цхьа шеко йоцуш. Тахана кегийрхошна иштта хета иза, хьуна бакъдерг деттача, шайн да-нана долуш болу нах буй, царна церан боккъал болу мах ца бевза шуна, валлахӀи, ца бевза-кх. Хьайн дас-нанас хьайга аьлла дерг дац, уьш дӀабевллачу хенахь хаьа хьуна, мел чӀогӀа хьайна оьшуш дара иза лардар, мел чӀогӀа хьуна оьшуш хӀума дара иза. Мел хьуна чӀогӀа хала далахь иза, мел чӀогӀа хьуна иза хала далахь иза дуй. ВаллахӀи, иза цхьа шеко яц хьуна, масалан, тхан нана, АллахӀ къинхетам бойла цунах, масалан, со дукха хьолехь тӀаьхьара заманчохь аренца хилла ву. Денахь Ӏуьйранна, суьйранна шозза телефон тохавалара. Сайн ницкъ кхочу барамехь денахь Ӏуьйранна, суьйранна шозза телефон тохавора ас, делахь ца тоьхча, цхьа наггахь оьгӀазвоьдура иза. ТӀаккха цхьа наггахь ойла хилира сан, валлахӀи, денахь цӀа тоьхча кхачам бац техьа аьлла. ХӀинца и нана дӀаяьллачул тӀаьхьа ахь ойла йо-кх, валлахӀи, ойла ма йо ахьа, денахь шозза-м хаа, цунна иттуза, бӀозза а тохар яра-кх, ойла йо дуй. Цундела хьайн да-нана долчуьра, уьш болуш мел бу, царна, церан гӀуллакхе хьажа а хьажа, цара аьлларг де, царна ларам бе. Ассаламу алейкум. Я работаю 70 километров от моего дома. Я мусафир? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀан-хӀа, валлаху аӀлам, хьо мусафир ца хуьлу иштта чохь. Иза дукхах болу Ӏеламнаха аьллачунна тӀетевжича вай, хьо 70 километр генахь валахь, хьо мусафир хуьлуш вац. Ассаламу алейкум. Цхьана ваша. Дас къаьстина, юха зене долу. Так, ассаламу алейкум, сан ваша, хаттар иштта дара. Вай цхьана вашас машенан мах бийцина, дӀасакъаьстина, юха зене долу дӀавуьйцург ю аьлла. Тамам. Юха билггал долу вай вешина уьш кредит эцна. Так, иза эца гӀерташ хилар. Цу хьолехь хӀун дан деза, йохка мегар дуй, я ца йохкуш Ӏадича гӀоле хир дуй? Кредит, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха дича цигахь, цӀа далахь, машен дӀаоьцур ю аьлла далахь, уьш вовшах а кхетта, цара ахча дӀа а делла, куьг куьйгах тоьхна ца хилча, церан йохка-эцар кхочуш хила яц. Эцу индиши харжамехь ву иза. Шайн и йохка-эцар юха эца а бакъо йолуш ву иза. ТӀаккха къаьстина, масалан, иштта хьолехь цунна цигахь цхьа хьарам агӀора, вукху агӀора иза хьарам агӀор лелор ду аьлла цунна гуш далахь, муххале юхавала бакъо йолуш ву иза. Цунна иза юхавала иза маца мегар дацара, уьш вовшах а кхетта, куьг куьйгах тоьхна, хӀара мах бина ша аьлла, церан барт хилла, уьш дӀасакъаьстинехьара, ахча хьаоьцучо хьаэцна, шен товар хьаоьцучо хьаэцна дӀавахча, эцу меттехь юхабовла мегар дацара. Амма вовшах кхетта уьш мел боцу, цара телефон чохь хӀуъа аьллехь, валлаху аӀлам, иза шен харжам болуш ву, шен йохка-эцар чекхъяккха шен лаахь, тӀаккха иза дӀахадо. Ассаламу алейкум, ваша. В этом году в какую страну лучше всего отправить закат? Аллах реза хила. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Валлахи, брат, у нас очень много стран, куда можно отправить закат. Нагахь санна хьо Ӏаш волчу меттехь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, хьо Ӏаш волчу меттехь гӀийла бохкуш, боккъала а гӀийла бохкуш нах балахь, царна гӀо дийр ду ахь, иншаллах. ТӀаккха иштта, масалан, хьуна кхин чӀогӀа хьашто ю аьлла гуш нах хуьлий, масалан, хьаоьцу вай из Палестин хьаоьцу вай, там, я лагершкахь болу йижарий хьаоьцу вай. Тахана суна схьахетарехь лагершкахь болу йижарий, уьш ша тӀех чӀогӀа хьаштонехь бу-кх оцу закатан. Царна ахь гӀо дар, иза хьуна гӀолехь хир ду-кх, иншаллах. Къаьстина, масалан, хӀинца кхин хӀун ду, хӀинца вай заман чохь иштта лагершкахь болу йижарий, царна ахча дӀа а лой, уьш ацара выкупить бан йиш хуьлу, арабаха йиш хуьлу уьш. И аьтто балахь ахь иштта чохь и закат далар, и кхин деза хир ду хьуна, хӀунда аьлча Ахьа закат боху ахьа, амма хӀора бусулба стагана тӀехь важиб ду аьлла Ӏеламчу наха. ТӀаккха имамул Къуртубис Ибнул Ӏарабигара хьадалийна ма-хиллара, хӀора бусулба стагана тӀехь важиб ду, йийсар бина болу бусулба йижарий бахахь, бусулба вежарий цхьаьна, уьш шайгара тӀаьххьара капек дӀаяла арабахар аьлла. Ницкъ кхочу балахь, шайн ницкъ гулла а бина, тӀе а летта арабаха безаш бу цара уьш. Ницкъ бацахьа, ницкъ кхочуш бацахьа, шайгара тӀаьххьара капек дӀаяла арабаха безаш бу цара аьлла хьахийна Ӏеламчу наха. Цундела иштта чу закат далар иза дезох дерг ду. Иштта чу закат далар иза дезох дерг ду. Къаьстина иза йижарий иза вай сий ду. Ассаламу алейкум, аша Аллахьан сифаташ сац ца дар, масалан, Аллахьан пӀелгаш хилар сац ца дар, цуьнан муха хьал ду теша? И бидӀат хир ду я керстанал хир ду иза? Баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Доцца аьлча, цуьнан хьал муха хир ду? Нагахь санна Къуръан чуьра аятан инкарло еш вуй иза? Аятан инкарло еш вуй иза? Иза керстало цхьа шеко йоцуш. Амма Аллахьан сифат, Аллахьан сифат, Ӏазза ва Джалла, цуьнан таъвил деш бу-кх уьш, масалан, цхьаболу ашӀарийш лелош ма-хиллара иза, шаьш кхин маьӀна, это, иза, Аллахьан сифат, масалан, Дала шен пӀелгаш ду аьлла, Дала шен куьг ду аьлла, Дала шен юьхь ю аьлла, лакха сийлахь волчу Аллахь Дала ша шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла боху. И сифаташна цара нагахь санна таъвил деш делахь, вай нагахь санна уьш шаьш ма-хиллара тӀечӀагӀдеш хилахь, вай Аллахь цунах халкъах тарвеш хуьлу олий, цара царна таъвил доккху, тӀетовжийла а йолуш, масалан, Ӏарбо маттара хуьлийла иза, я кхечу аяташна тӀетовжийла хуьлийла иза. Иштта чохь царна такфир деш дац, иштта чохь Ӏеламчу наха и вопрос мин масаилил хафийя лоруш ду. Тонкий вопрос ду, и масала Ӏеламчу наха вахьа хишина къасталуш долуш. ТӀаккха цундела нагахь санна и инкарло еш вацахь ша аятана, иштта чохь такфир деш дац царна, валлаху аӀлам. Иза ахьлу сунна вал джамаӀа хилла болу некъ бу иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду хьал? АлхьамдулиллахӀ, дика ду, хастам Аллахьан бу. АлхьамдулиллахӀ, Ӏафия. Хаттар, имамо ламаз дечу хенахь, тӀаьхьахӀиттинчарна Фатихьат ша дешначул тӀаьхьа чӀогӀа доьшучу хенахь боху вай. МаьркӀажа хьалхарчу ракаӀат я уьйр ламаз хуьлийла. И хан ялар цаьрга Фатихьа дешийта. И хан яла еза вай я башхалла дац цигахь, имамех хоьттам ду иза, муха ду цигахь хьал валале дерг? Аллах реза хуьлда шу, баракаллаху фик. Валлахи, и хаттар, иза Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам болуш хаттар ду иза. Имамса тӀаьхьахӀиттина волчун, тӀаьхьахӀоьттина волчун и Фатихьа деша хан яла еза я ца еза, я тӀаьхьахӀоьттина волу маъмум, цо иза деша деза я ца деза аьлла Фатихьат дуй, нагахь санна имамо чӀогӀа доьшуш делахь. ТӀаккха, валлаху аӀлам, цигахь къовсам бу, цхьа шеко яц, амма вай тӀетевжаш дерг иза имаму ШафиӀи мазхӀабехь дерг ду. Фатихьат дешначул тӀаьхьа имамса хан луш хилар. Имамса хан яла езаш хилар, тӀаьхьахӀоьттина волчун и Фатихьат деша. ТӀаккха нагахь санна хан яла яцахь а, тӀаьхьахӀоьттина волчо и Фатихьат деша дезаш хилар. Доцца аьлча, цуьнан жоп иштта ду-кх, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда, хаттар ду. Ӏабдулла, дуьхьа тӀаккха. ХӀара вай иштта цхьа чӀогӀа доьшуш долу фарз ламазаш дуй? ХӀаъ. Оцу ламазан тӀехь деш долу суннаташкахь чӀогӀа деша дезаш дуй Фатихьа, и меллаша дешча мегаш ду иза? Суннат ламаз тӀехь? ХӀаъ, суннат ламазаш тӀехь. Да. ХӀинца Ӏуьйра ламазан хьалхара долчунна иштта цхьа чӀогӀа дешча мегаш ду или хьайна иштта дергашна хезча дешча мегаш ду? Хьо хьой валахь, меги аьлча, Ӏеламчу наха, хьо хьой валахь, наха новкъа ло ца еш, жима аз айдеш деша мегар ду аьлла цара, суннат ламаз тӀехь ша аз айдеш деша мегаш ма дуй, масалан, иза таравихь оьцу-кх вай, таравихь ламазашкахь аз айдеш доьшуш ду, я тахӀажжуд ламазна дӀахӀоьттина-кх хьо, хьо чохь ву, наха новкъа ло еш вац хьо, хьо, цигахь коьртаниг ду хаьа, хьан и хушуӀ, Аллахах кхерар, и хьал хьан гуттар чӀогӀа тодеш долу хьал хӀун ду? И хьал ахь лардар, иза ду-кх хьуна волахь дерг иштта чохь. Цундела, валлаху аӀлам, аса нахана цунах новкъа ло еш яцахь, хьайла жима аз айдеш доьшур ду ахь, вуьшта ша ахь, масалан, Ӏуьйра ламаз чӀогӀа дешар аьлла, чӀогӀа дешар. Ша Ӏуьйра ламаз тӀехь чӀогӀа дешар цхьаьна ма дуй суннат, иза а ма дац и важиб вайна ма хаьара. Вот. Цундела иштта чохь, валлаху аӀлам, проблема йолуш хӀума дац иза. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. В общем, кхийтира со ваша яздина дерг. Телеграм чохь яьржина группаш ю, общение, чеченцы, мафия, игра, ловш, берашна йоӀарий, цхьаьна гулла а лой, игра ловза. ТӀаккха, валлахӀи, иза мегаш хӀуманаш дац, уьш хьарам ду иза. ТӀаккха дас-нанас а шайн доьзална дола дан а деза, валлахӀи, да-нана оцу шайн беран кара телефон дӀаяларан цхьа а шеко йоцуш иза, иза лартӀахь ца хиларан, оцу тӀехь цхьа а шеко яц, къаьсттина зудаберашна, зудабер маре яххалц, валлахӀи, цуьнгахь телефон хила езаш ца хиларна дог тешна ву-кх со. Делахь, хьала ваха дӀаелла елахь иза, лар мукъана йайша, шайн бере дӀаелла телефон лар мукъана йайша. Ахьа и беран телефон кара дӀаеллехьа, хьайна лаьа де, хьайна ма тов хьарам хӀума довза а мегар ду аьлла дӀалуш ю ахьа цуьнга иза. И маьӀна хуьлуш ду цунах, цундела, хьала ваха дӀаеллехь, лар мукъана а еза телефон шайн бере. Ассаламу алейкум. Что делать, если очень сомневаешься, сколько ракаатов совершил в намазе, сильный васвас? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Нагахь санна чӀогӀа васвас далахьа, оцу васвашна ахьа тидам бан ца беза, Ӏаддита деза ахьа васваш. Нагахь санна цхьа наггахь гӀуллакх стагана цунна вицло я, ша маса ракаӀат дина ца хууш хьолехь. Иштта чохь цо якъинан тӀедуху цо шен хьал. Якъин бохург ду хьан билггал хууш дерг. Масалан, хьан шеко ю, айхьа кхо ракаӀат дина ахь делкъан ламаз, масалан, я диъ ракаӀат дина. Иштта чохь кхо ракаӀат дина аьлла. Оцунна тӀе а доьзна, хьайн кхин цхьа ракаӀат тӀедийр ду ахь. Амма хӀораза и васваш хуьлуш волу стага, иза оцу васвашах гена вала веза, нагахь санна хьуна и васвас хиллехьа, ахьа «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» ала деза, шайтӀанах ларвала веза, хӀунда аьлча иза шайтӀано хьуна дагатуьйсуш хӀуманаш долу дела. ТӀаккха хьатта, масала, хьо ламаз тӀехь волуш иза хилахьа, иштта аьрру беллаш йолчу, ту-ту-ту аьлла, иштта жима туй а тоьхна, тӀаккха «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» ала деза. Васваша мелла гена даха деза, хӀунда аьлча шайтӀан болх бу и стаг галваккхархьама. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вистхуьлу, мегаш ду? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. ХӀаъ, дера ду? ХӀун деш ду, муха ду? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду, АллахӀ реза хуьлда, баракаллаху фик. Ну, цхьа хаттар дара, оцу фарз ламазаш дац, царна и суннат ламазаш Ӏуьйрачу хьалхара дарий, хаьа суна, делкъачун хьалхара, тӀаьхьара дарий, кхин дӀа долчу иза билггал, соответственно, дарий. ХӀаъ, маьркӀаж хӀинца Ӏуьйра ламазан хьалха шиъ ракаӀат ду, делкъан ламазан хьокъехь шиъ хьадис деана Элчан, алейхиссалату вассалам. Шиъ достоверный ду. Цхьана хьадисангахь делкъан ламазан хьалхара шиъ ши ракаӀат суннат, динчул тӀаьхьа шиъ ракаӀат суннат аьлла деана, цхьацца шиъ ракаӀат суннат аьлла а деана тӀаьхьара хьалхара. Шиш дан мегаш ду, дуй? Шиш бохург ду хьуна, хьалха шиъ дара, иза гӀолехь ду, хьалха шиъ ракаӀат, ши ракаӀат ши ламаз дара. ТӀаьхьа ши ракаӀат цхьа ламаз ду. Кхетий? ТӀаккха маьркӀаж ламазан тӀаьхьара шиъ ракаӀат суннат ламаз ду, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара шиъ ракаӀат суннат ламаз ду. Малхбузчун дац, дац? Малхбузчун дац, малхбузчун дац. Аха, кхетам, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда, масала. АллахӀ реза. ТӀаккха цхьа хаттар дара, дуьхьа ламаз дац? ХӀаъ. Иза Ӏуьйра ламаз хан дӀа, 11 даьлча, оцу делкъачунний, Ӏуьйранний оцу юкъахь деш нислуш дуй? ХӀула, хӀинца иза тайп-тайпана нисло, делахь пайхамар, алейхиссалату вассалам, билгалдинарг муха ду иза, дӀахӀоттийна йолу копьё юй, иза цунна барамехь малх хьалабаьлча аьлла хьахийна-кх цо иза. Иза, примерно, ХӀула, хӀинца а хьоьга ала хӀун дац, цунна хӀоранна шай-шай тайп-тайпана. Ну, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа хуьлуш ду-кх иза доцца дийцича. Амин. АллахӀ реза хуьлда, масала. ТӀаккха, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ЙоӀ пхи шо кхочуш ю, цо аьлларг ца до бохуш, чӀогӀа оьгӀаз хуьлу со. Мохь хьаькхча тоьхча бен. Хеташ яц. ТӀаккха динехь кӀеда-мерза хила веза олу де. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. КӀеда-мерза хила веза де, пхи шо кхаьчча бераца муха хир воккхий? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Ӏама дина бераца муха хила веза. Ламаз даргахь, масалан, къаьстина ламаз даргахь царна 7 шо кхаьчча, 5 шо, 7 шо кхаьчча ламаз де аьлла омра де царна, 10 шо кхаьчча уьш ламаз деш ца хилахь, тӀаккха тоха аьлла, и тохар а дуьйгӀина, Вай цхьаболу нах лета ма леттара, иштта дац иза. Сара тохар, масалан, хуьлийла иза. Чов ца еш дуй. Ахьа йиттинера аьлла, и бер жима долчохь дуьйна, иза цуьнан воспитание ца лахь къаьстина, хьайн поведеница, и бер перевоспитать дан атта хир дац хьуна. Дийнахь боху цо. Ца мелча ца довлуш молханаш ду марха кхабарна хӀун дан деза, АллахӀ реза хила. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Нагахь санна лоьраша, тешаме болу лоьраша хьуна уьш дазйина молханаш далахь, и цамгар, хьайн цамгар хилар бахьана долуш. Нагахь санна хьан и цамгар доцца хьахийча боху хьуна ас. Хьайн цамгара даиман лаьтташ цамгар юй хьан иза? Даиманна и молха молуш лечение ян езаш, масалан. Иштта чу ахь кафарат дала деза хӀора хьайн мархан тӀера, мархи баттахь хӀора денна хьайн мархан тӀера кафарат дала деза. Нагахь санна цхьа, масалан, хӀокху шарахь и хьан цамгар ахь и молханаш меллаша дӀаер йолуш елахь, тӀаккха ахь и мархаш доьху, хьайн дисина долу марханаш тӀедогӀучу шарахь доькъуш кхаба деза, валлахӀу аӀлам. ТӀаккха, собар дела, ваша, хӀокхахьа. Ассаламу Ӏалайкум. Склад еш юкъадиллина долу ахча, я грузовикаш, доставкин грузовикашна, уьш эцна-кх, масалан, грузовикаш эцна йолу грузовикашах для доставки, я товар закупать деш, цунах закат дала деза аьлла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И закат далар хӀокхахь, къаьстина хӀинца хӀокху меттехь долу хаттаргахь. ХӀокху юкъара ши хӀума хьакъасто вай. Иза склад еш юкъадиллина долу ахча, юха доставкаш еш эцна йолу грузовикаш. Оцерах закат дала деза аьлча, церах закат дала ца деза. Церах закат дала дезаш дац, хӀунда аьлча иза хьан белхан меттиг ю иза, хьан белхан машинаш ю уьш. Бохург ду, ахьа хьайн балхаца, хьайн болх бечу хенахь и ахча даккхаргахь использовать еш йолу меттиг ю иза. Цундела цунах закат дала деза аьлча, цунах закат дала ца деза, ахьа закат стенах дала деза, и цех хина-кх ахьа, масалан, цех чохь ахьа доккхуш долу ахча, я ахьа и грузовикашца, масалан, перевозкаш еш, болх беш даьккхина долу ахча, оцу закат дала дезаш долу ахчан бараме хьалакхеттахь, оцу ахчан тӀера дала деза ахьа закат. ТӀаккха товар эцар вай дийча, закупка товара. Хьан товар, масалан, эца а эцна, юха дӀа а духкуш хьо лелош валахь, Ӏуруду тиджара олу цунах, товар лелочу хенахь. Туька ю-кх хьан, масалан, ахьа, хьан цӀахь туька ю, ахьа хӀокху цхьана кхечу махкахь Китайра, масалан, товар оьций, цӀа дохьуьйту ахь, оцу хьан туькана вахьа дуьллахь, хьоьгара юха иза хьаоьцу наха. Иштта ахьа дуьйцуш дерг далахь, оцу ахьа туьканна шо даьллачул тӀаьхьа оцу хьайн товарах закат дала деза ахь, иштта ахьа беш болу балханца и оьцуш, юхкуш, лелош долу, хьан гулделла долу ахча дуй, иза и барам хьалакхетта балахь, оцу тӀера а закат дала деза ахь, валлахӀу аӀлам. ТӀаккха вуьшта ша машен ерг хуьлийла иза, масалан, ахь болх беш лелош йолу, цунна тӀера закат луш дац. Нагахь санна ахь и машинаш йохка-эцарна лелош яцахь. Масалан, цхьаверг вайна хаьа, автосалон хуьлу цунна, оцу автосалон чохь машинаш хуьлу цунна юхкуш. Оцу машинаш тӀера закат дала деза цо, хӀунда аьлча иза ша и машинаш ю цунна Ӏуруду тиджара, ай оцу йохка-эцарна цунна товар ша и машинаш ду. ТӀаккха цундела, валлахӀу аӀлам, хьатта, масалан, эмкалш Ӏеламнаха хьахдо-кх, ахьа грузоперевозка еш лелош ю-кх эмкал, хӀо цунах хьалхара заманчохь ма-хиллара. Оцу эмкалш тӀера а цхьана закат луш ца хилла, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьадисангахь муха аьлла, Самурат ибн Джундабс дийцина долу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна омра дира бах цо, омра дира, аша закат ло аьлла, миналлази наӀидуху лил байӀ. Шаьш йохка-эцарна лоруш долу товар дуй, цу тӀера закат ло аьлла омра дира шайна бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дукхах болу Ӏеламнаха хьахийнарг ду иза, валлахӀу аӀлам. ТӀаккха, если я одолжил кому-то деньги, с них нужно платить закат, боху. Ахь декхар делла-кх цхьаьнга. Ахь делла долу декхар тӀе закат дала деза я ца деза аьлча, цигахь Ӏеламнаха къастам беш бу. Дуьххьарлера хьал, шина хьолан хуьлуш ду иза боху, шина хьолахь. Дуьххьарлера хьал хӀун ду аьлча, хьуна закат, ахьа декхар делла хилла волу стаг вуй, цо ахь и декхар делла шега хиларна мукъарло до цо, тӀаккха иштта хьуна дӀадала нийят ду-кх цунна иза. Хьуна дӀадала нийят ду иза. Иза цхьа хьал ду, шолгӀа долу хьал, ахьа декхар делла кхин верг ву, иза хьуна хууш ду, билггал ахь цунна деллий. Цо иза мукъарло до, делахь а цунна и хьуна и декхар дӀадала я аьтто боцуш ву иза, и декхар шен хан тӀекхаьчча хьуна юхадала я аьтто боцуш ву иза, банкрот ву-кх иза, масалан. Я, масалан, хьа ца луш, дуьхьал ваьлла ву-кх иза хьуна, тайп-тайпана хила йиш ю-кх иза. И ши хьал хуьлуш ду стага декхар цхьаьнга делча. Дуьххьарлера хьолехь, ахь делла долу декхар цо мукъарло дина хьуна дӀадала, хьадала кийча валахь, цунна аьтто балахь, цо хьуна и декхар хьадала а лий, ахь цу тӀера закат дала дезаш ду, хьан закат луш йолу хан тӀееанехь. ШолгӀа долчу хьолехь Ӏеламнаха хӀун боху, ахь эцу меттехь закат изначально лур дац боху, и хьуна хьадала, хьа ца дала мегаш долу хьан декхар дуй оцу тӀера. Амма цхьа, масалан, пхи шо даьлча хьуна хьаделла-кх цо и закат. И пхи шо даьлча хьуна цо и закат боху аса, и пхи шо даьлча хьуна цо и декхар хьаделлехь нагахь санна, тӀаккха оцу хьайн декхар тӀера цхьана шеран закат лур ду ахь боху Ӏеламнаха, валлаху аӀлам. ТӀаккха хьажал, иштта хаттар ду хьуна. Нагахь санна стага еха заманчохь закат ца луш Ӏийна-кх иза, и дала дезий ца хууш, я, масалан, кхин башха цунна тидам ца беш, цо хӀун дан деза боху? Валлаху аӀлам, закат дала дезий ца хаьа бохуш долу хӀума бусулба стагигахь хила йиш йолуш дац. Къаьстина хьоладай буй цаьргахь. ХӀунда аьлча вай динехь цхьадолу хӀуманаш хуьлу, хьан хьоле хьаьжжина, хьуна иза важиб хуьлуш. Масалан, вай кхул хьалха даиман хьахош ма-хиллара, хьан юьйцу вай хьаьж дан воьдуш ву-кх стаг. И хьаьж дан воьдучу хенахь, оцу хьаьж дечу хенахь цо ша ян езаш йолу Ӏамалш, и хьаьж шайн къобал хилархьама, цунна и Ӏамадар важиб хуьлуш ду. Иштта, масалан, закат. Хьо къаьстина хьолада хьо валахь, и закат важиб хилар ма муьлххачу бусулба стагана хаа дезаш ду. Ша и закат важиб хилар дуй, амма цунах долу Ӏилма, масалан, и закат ахьа мел барам ахча вовшах кхетча дала дезаш ду, я даьхнинах мел хӀун дӀаяла езаш ю ахь, иза и хаар хьуна, хьо хьолада хьо вацахь, тӀаккха и хӀуманаш хьуна тӀехь важиб ца хуьлу. Амма и закат важиб хилар, иза хьуна тӀехь, и хаар хьуна тӀехь важиб ду иза. ХӀунда аьлча ислам дина бахшаха цхьа бух бу иза, кхоалгӀа рукн ю иза ислам динах. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «Ва акъимус салата ва атуз заката варкаӀу маӀар ракиӀин», боху. Аша шайн ламаш дӀахӀиттае, тӀаккха закат ло боху Дала Къуръан чохь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Буниял исламу Ӏала хамсин», аьлла, Ӏабдуллах ибн Ӏумар дийцина хьадисангахьа, ислам дин пхи хӀуманна тӀехь доьгӀна ду аьлла. Иза хӀун дара? И дуьххьарлериг, шахӀадату ан ла илахӀа иллаллахӀ ва анна Мухьаммадан расулуллахӀ. Ахь АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела вац шена Ӏибадат хьакъ долуш аьлла мукъарло дар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад АллахӀан элча хилар ахь мукъарло дар. Ва икъамис салахӀ, иштта ахь ламаз дар. Ва итаиз закахӀ, ахьа закат далар. И закат пхиъолгӀа рукн ю-кх ислам динехь. Цундела ва хьаджул байти, ва савму Рамадан аьлла. Ахьа хьаьж дар, иштта марха кхабар. И пхиъ рукн ю ислам динехь. И кхоалгӀа йолу рукн закат ду иза. Иза хӀора бусулба стагана хаа дезаш ду, закат хӀун ду хьоьга хаьттича, закат важиб ду иза, хӀун ду аьлча, иза важиб хилар хӀора бусулба стагана хаа дезаш ду иза. Цунна цигахь жахӀл хила йиш йолуш дац. Амма хьолада и валахь, шегара закат догӀуш волу, цунна и ша маца дала деза, муха дала деза, мел дала деза а хаа дезаш ду цунна. Цундела суна ца хаьара бохуш долу хӀумано закат даларх кӀелхьарволуьйтуш вац стаг. Нагахь санна цо пхеа шарахь хуьлийла иза, масех шарахь цо закат ца луш иза Ӏийна валахьа, муьлххачу бахьанца бен дац, писаллица хуьлийла иза, я ца хууш, цуьнга хаьттича ца хууш хуьлийла иза. Цо шайна и хиъначул тӀаьхьа, я ша и дӀадала деза хан тӀееанчу хенахьа, и шайн ша мел долу шераш билгал а дина, оцу тӀера закат дала дезаш ву иза, валлаху аӀлам. Иштта закат ца луш волу стага, цо шиъ хьакъ эшош ду цо. АллахӀан хьакъ эшош ву иза, хӀунда аьлча Дала шен Ӏибадатан цунна тӀедиллина дерг ма ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏибадат ду аьлла билгалдина ду иза, и закат далар. ТӀаккха нагахь санна цо и закат луш ца хиллехьа, цо уггар хьалха тоба дан деза, ша АллахӀе эшина долу хьакъ, иза цунах кӀелхьарвалархьама, АллахӀа шен гечдархьама. ШолгӀа цунна дуьсуш долу хьакъ нехан хьакъ ду. И закат цо дала дезаш долу, иза нехан хьакъ ду иза. Дала оцу нахана хьуна тӀедиллина долу дӀакхачаде аьлла хьакъ. Цундела ахьа, масала, вай ма-аллара, пхеа шарахь закат ца луш Ӏийкх хьо. Ахьа оцу пхеа шарахь дала дезаш долу закат мискачу нахана дӀадала дезаш ду ахьа, хьуна тӀера и далархьама, и къа хьуна тӀера далархьама, валлаху аӀлам. Зудчо ша ахча доккхуш иза ялахь, шайн доьзална и ахча шен доьзалний ахча хӀоцунаха царна дала дийш ю иза баха. Я шайна ма лаьа, шен ахчанца дола дан йиш йолуш ю иза баха. Зудчо ша ахча доккхуш иза ялахьа, ай хьаналчу агӀор цхьана агӀор ахча доккхуш ю иза, масалан. Я цунна ирсанах дисана ахча ду-кх цунна, дас делла ахча ду-кх цунна. Иза цунна шен хьакъ ду иза. Цунна тӀехь важиб дац шен доьзална и ахча далар, я царна цунах цхьаъ эца а, масалан. Иза ша ислам динехь ша аслангахь дерг ду иза. То есть зудчун ахча, и зудчун ахча ду иза, цунна хьакъ ду иза, царна дала дезаш яц иза. Амма вайна ма хаъара, со хьуна хӀума яла езаш вац аьлла, Ӏаш ма вац бусулба стаг. ТӀаккха бусулба стага лардан дезаш долу, ларъе езаш йолу юкъаметтигаш ю, кхиболу бусулба нах царна, цо царна, масалан, сагӀа далар, царна цо, церан дог хьастар, масалан, совгӀат дала хуьлийла иза тайп-тайпана. ТӀаккха иштта чохь оцу зудчунна уггар гӀолехь дерг иза шен доьзалехь болчарна и сагӀа далар шен даьхнинаха, иза уггар гӀолехь дерг ду тӀаккха цу хьокъехь. ХӀетта деана Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, Ӏабдулла ибн МасӀуди хӀусамнана шайн деши, хӀоцунах деши хилла цунна, оцу деши тӀера сагӀа дала гӀерташ хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа дала мел деза ду дийцинчу хенахь, ша сагӀа дала гӀерташ ю аьлла цо. ТӀаккха ша и сагӀа дала гӀерташ йолчу хенахь, Ӏабдулла ибн МасӀудца тхо хьан доьзалах болуш болу, масалан, хьан цӀийнда, хьан доьзал, хьан бераш, тхо тӀех хьакъ ма ду ахь и сагӀа далар аьллачу хенахь, тӀаккха и хаьттина-кх цо элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дуй иза аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бакълуьйш ву хьуна аьлла, садакъа ибн МасӀуд аьлла, цо бакълуьйш ву иза аьлла. ТӀаккха цундела зудчун цхьа а шеко яц, цо и сагӀа далар шен юкъаметтиг ларъярхьама, тоярхьама, оцу кепара юкъаметтиг цо лелаяр шайн доьзалца иза гӀолехь ду цунна. Валлаху аӀлам. Доьзалхо хӀун дан деза? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дас-нанас ца кхобуш, муьлххачу бахьанехь фарз марха диснехь доьзалхочо хӀун дан деза аьлча, уьш дийна а болуш цара иза ца кхобуш делахь, ахь хӀума а дан ца деза, хьехам бан беза ахь царна, хьехар дан деза, нагахь санна уьш могуш балахь, могушалла йолуш балахь марха кхаба, цаьрга марха кхаба аьлла дуй, Дала вайна тӀедиллина иза парз долу дела. Масалан, уьш дӀабевллехь марханаш ца кхобуш, кхаба дезаш долу марханаш ца кхобуш, цигахь Ӏеламчу наха беш къастам бу-кх доцца дийча, и марха царна тӀера доьхуш кхобур дуй я дац аьлла дуй. Нагахь санна цхьа бахьана долуш иза дисина хилахь, царна тӀера кафарат делча доур дуй, дац аьлла. Валлаху аӀлам, цигахь гӀолехь дерг хӀун ду ала, хӀинца суна билггал хуур дац. Так, можно ли принимать угощения или подарки от людей, которые зарабатывают явно харамным путём, бах? Хьарам ахча дуй, хьарам ахча доккхуш долу, иза шина кепара хуьлуш ду. Цхьадерг, ша и ахча хьарам хуьлу, ша хиларца и ахча хьарам хуьлуш ду-кх. Массо а агӀор, и бохург ду, масалан, ахь цхьана хӀума лачкъийна-кх. Ахь лачкъийна йолу хӀума, иза массо а агӀор хьарам ю. Я ахь цхьаьнгара цхьаъ хьаяккхий хьакъ доцуш, иза хьарам ю, цхьа а шеко йоцуш. Оцу кепара йолуш йолу хӀума цхьаьнгара совгӀатана къобалъян мегар дац. Иза совгӀатана къобалъян мегар дац. ШолгӀа хьал ду, ахьа хьарамчу некъаца доккхуш долу ахча. Масалан, риба лелош ву-кх хьо. Ахь риба лелочу хенахь хьарам ахча ду-кх ахь доккхуш. Я, масалан, кхидолу хьарамчу агӀор, масалан, взятка оьцуш ву-кх хьо. Я нах Ӏехош ахча доккхуш ву хьо. Я, масалан, халхавуьйлуш ахча доккхуш ву хьо. Иза, и ахча хьарамчу некъаца даьккхина долу ахча лоруш ду иза. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламчу наха хӀун олу аьлча, и дуьххьарлера хьал, иза мегар дац олу цара цхьанна агӀор и хьарам ахча хьаэца. ШолгӀа долу хьал, иза, валлаху аӀлам, Ӏеламчу наха мегар ду олу цара хьаэца. Иза мегар ду олу хьаэца, совгӀат хьуна делла далахь, гӀолехь дерг иза Ӏаддитар далахь а. ГӀолехь дерг цхьа а шеко яц, иза Ӏаддитар ду, амма ахь къобал дан мега и совгӀат аьлча. Масалан, хьуна хаьа, хӀокху меттехь риба лелош стаг ву. Оцу риба лелош волу стага хьуна совгӀат деш ду-кх. Ахь цуьнгара хьаэца мегий аьлча, хьаэца мега боху иза. Ӏаддитар гӀолехь ду я хьаэцар гӀолехь ду аьлча, Ӏаддитар гӀолехь ду. ТӀаккха и магарна Ӏеламчу наха билгал до, иза Ӏабдулла ибн МасӀудигара деана дерг, цуьнга хаьттинчу хенахь, цхьамма аьлла-кх, шен лулахо ву риба лелош. ТӀаккха цо шайна яа хӀума ло шайна бах цо. Ша хӀун дан, яа мегар дуй ша, ша яа ма яа кхойкху цо ша волчу хьошалгӀа. Яа мегар дуй ша аьлча, Ӏабдулла ибн МасӀуда яа мегар ду аьлла цо цуьнга. Хьуна цунах яа хӀума хир ю, и хьарамчу агӀора и рицкъ даьккхина хилла волчун, цунна къа а хир ду цунах, цо и рицкъ хьарамчу агӀор даккхар бахьана долуш. Цундела, валлаху аӀлам, Ӏеламчу наха, иштта шайх Ибн Ӏусаймин цу хьокъехь дерг дуьйцучу хенахь, цара хьахдо иза, иштта вай хӀинца ма-аллара, валлаху аӀлам. Нехан хьакъ эшош даьккхина долу рицкъ дуй, иза мегаш дац даа цхьанний агӀор. Амма нехан хьакъ эшадар доцуш, масала, нахана юхадала дезаш дац-кх иза. Иза иштта чохь дерг магадо Ӏеламчу наха, валлаху аӀлам. ТӀаккха хаттар иштта ду. Если студент живёт в общежитии с немусульманами и пользуется общей посудой, достаточно ли обычного мытья посуды один раз, чтобы в ней можно было есть? Уггар хьалха студентана керста нахаца цхьаьна чоьчахь Ӏар, иза нежелательно ду цунна. Цунна цхьанний агӀор мегар дац, нагахь санна цунна питана хуьлуш делахь, шен динна питана хуьлуш делахь, цаьрца цхьаьна вахаргахь дуй оцу чоьчохь керста нахаца. Амма цунна, цунна динна нагахь цунна питана хуьлуш дацахь цигахь, Ӏеламчу наха цигахь мегар дуй аьлча, мегар ду олу, иза нежелательно долуш. ТӀаккха церан пхьегӀан чуьра яа хӀума яар хьокъехь, иза цигахь, валлаху аӀлам, нийсо дерг, иза ахьа, хьуна цу чохь билггал нажас хӀума ю аьлла гуш дацахь, ахьа йилла ца йиллича, цу чуьра яа хӀума яа мегаш хилар ду. Иза Ӏеламчу наха хьахдо, Дала Къуръан чохь: «Ва таӀамул лазина утул китаба хьиллул лакум», аьллачу хенахь. Шайна китаб доссина хилла болу керста нехан, церан яа хӀума шайна яа мегаш ю аьлча Дала, оцу аято яа хӀума яа магош хилча, церан пхьегӀа лелар муххале а мегар ду бах. Иштта Сахьихь Бухари чохь деана хьадис ду, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мушрик зуда юй, цунна цхьа пхьегӀа хилла-кх, оцунах, хӀоцунах цӀоканах хӀинца цхьа пхьегӀа хилла-кх, оцу пхьегӀи чуьра цо шен яа хӀуманна лелош йолу, цу пхьегӀи чуьра ламаз ийцира аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусулба стага ламаз оьцучу хенахь даимна васвас хуьлуш делахь, ша и ламаз нийса эцна техьа я ца эцна техьа аьлла. ТӀаккха юха-юха, масийттаза юха-юха оьцу цо иза. Ша хӀун дича гӀолехь хир ду бах. ХӀара вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, иза васвас, шайтӀанигара васвас ду уьш, цунна даиман и коьрта чу догӀуш делахь ду, я даиман и васвас цунна хуьлуш делахь, иза церах генавала хьажа везаш ву. ТӀаккха иштта оцу кеппара вай ма-аллара, цо шайтӀанах генавалархьама цо ала дезаш дерг хӀун ду, иза «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» ала деза. Ай, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» олуш оцу шайтӀанах генавала везаш ву бусулба стаг. Хьуна хаа деза, хьуна и васвас деш дерг, иза шайтӀа ду, и шайтӀа хьан мостагӀа ду. Амма Дала Къуръан чохь хӀун боху: «Иннаш-шайтӀана лакум Ӏадуввун фаттахизуху Ӏадувва». Баккъалла шайтӀа шун мостагӀа ду, и цунах шен мостагӀа дай лаца аша аьлла. ТӀаккха хьо оцу шайтӀано хьайна васвас деш дуй хуушехь, оцарах Ӏехалуш валахь хьо, оцу васвашах Ӏехалуш валахь хьо, хьуна хаа деза хьо хьан мостагӀчу хьо эшош вуй. Цундела ахь и хьайн мостагӀа, цунах мостагӀа дина лаца дезаш ду иза, и васвашах генавала везаш ву бусулба стаг. Становится ли еда харамной, если перед началом трапезы не произнести «бисмиллях», или это относится к упущению сунны и награды? «Бисмиллях» ахь ца аларха, яа мегар дац бохуш дерг дац иштта дерг динехь. «Бисмиллях» алар яа яале, иза суннат ду. Иза суннат ду, пайхамар, алейхиссалату вассалам, ши хьадисангахь билгалдина ма-хиллара: «Иза акала ахьадукум тӀааман, фалякъул бисмиллях», аьлла. Шух цхьаъ яа хӀума юуш хилахь, «бисмиллях» олийла цо аьлла. ТӀаккха: «Фа ин насия фи аввалихи, фалякъул бисмилляхи фи аввалихи ва ахирихи», аьлла. Нагахь санна иза ша яа хӀума яа волучу хенахь цунна вицлой иза «бисмиллях» ала. Юккъе кхаьччу хенахь шен дагадеи-кх цунна, масалан, я волучу хенахь дагадеи-кх цунна, иштта чохь «бисмилляхи фи аввалихи ва ахирихи» алахь боху. И бохург ду, бисмиллях, АллахӀан цӀарца, фи аввалихи, яа хӀума яа дӀаволучу хенахь а, ва ахирихи, иштта цунна яа хӀума чекхволучу хенахь а аьлла. ТӀаккха иза Делан Элчанан, алейхиссалату вассалам, суннат ду иза. Хьатта Ӏеламчу нахана юкъахь цхьаболчара, Ӏеламчу наха хӀун боху? Стага бисмиллях алар гӀолехь ду цунна, я бисмиллахир-рахманир-рахим алар гӀолехь ду цунна аьлла. ТӀаккха цигахь, валлаху аӀлам, цхьаболу Ӏеламчу наха ала мегар дуй аьлла, оцунна тӀехь хьо иза, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» алар, ахь яа маьӀӀа волавале. Иза мегар дуй аьлча, мегар ду олу. ТӀаккха иза Ӏеламнаха мегар ду олу, иза Ӏеламнахана юкъахь къовсам хила балахь а. Иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймийгара деана, цунна иза «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ахь полноценно алара, иза тӀех чӀогӀа кхачаме хир ду аьлла цо иза. ТӀаккха делахь а, валлаху аӀлам, цхьаболу Ӏеламнаха билгалдеш ма-хиллара, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хӀун ду, хьадисангахь деанарг хӀун ду? Хьо яа маьӀӀа дӀаволалучу хенахь, «Иза акала ахьадукум тӀаӀаман, фалякъул бисмиллахь», аьлла-кх цо. Шух цхьаъ яа маьӀӀа дӀаволуш валахь, цо «Бисмиллахь» олийла аьлла. ТӀаккха Элча ма вуй, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдеш верг, гӀолехь дерг хӀун ду вайна? ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу барамехь иза ала аьлла хилча, цунна тӀаьхьадазарна иза гӀолехь хир ду боху. «Бисмиллахь» алар иза гӀолехь хир ду боху. Амма «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ала мега аьлча, иза а мегаш ду, валлаху аӀлам. Стаг даиман шен чохь ламаз деш валахь, цхьа кӀеззиг хенахь бен маьждиге, цхьа наггахь бен маьждиге ца воьдуш, иза цунна къа хир дуй аьлла хаттар ду. ХӀара хаттар шин хаттаре декъадала дезаш ду аьлла хета суна. Дуьххьарлериг жамаӀатехь ламаз дар важиб ду я дац, шолгӀа деррига маьждигехь жамаӀат ламаз дар важиб ду я дац аьлла. Делахь кхузахь дерг къаьстина маьждиге вахар ду хьахош дерг. Маьждигехь ламаз дар важиб ду я дац аьлла Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла. Цхьаболчара иза важиб ду аьлла хӀора бусулба стагана тӀехь, вукхара иза суннат ду аьлла, вукхара иза, тӀаккха фард кифая ду аьлла. Цхьаболчара, цхьаболу бусулба наха и ламаз маьждигехь деш далахь, кхечарна тӀера долуш. Иза, валлаху аӀлам, нийсо дерг ду. Иза имаму Нававис хьахдо иза. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхабехь сецна дерг, нийсо дерг иза фард кифая хилар. Маьждигехь жамаӀатехь ламаз дар фарз кифая хилар. ТӀаккха цу хьокъехь кхиболу Ӏеламнахагара деана иза, имамул АвзаӀигара, имам Ахьмадигара, хьатта Ибн Мунзиригара, кхиболу дуккха Ӏеламнахагара деана-кх иза цара хьахийначунах. ТӀаккха, валлаху аӀлам, нагахь санна иза даиман маьждиге ца воьдуш, шайн чохь ламаз деш валахь, иза цунна къа хила а мега цунах. Нагахь санна иза и маьждиг цунна юххехь делахь бохург ду вай иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге ван везачуьнга маца ван веза аьлла. Ша, масалан, бӀаьрзе верг тӀевеана-кх элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчара Ӏабдуллахь ибн Умм Мактумара аьлла иза. ТӀевеана, ша бӀаьрзе ву, ша маьждиге ван, жамаӀат ламаза маьждиге ван веза аьлча, хьуна молла кхойкхуш хезий аьлла-кх цо цуьнга, хеза шайна аьлла. Хьуна молла кхойкхуш хазахь, тӀаккха волахь аьлла-кх цо, бӀаьрзе волушехь, тӀаккха волахь аьлла цо цуьнга. Ламазе, хӀетте а маьждиге вола аьлла цо. Иза мохь тоьхна, азан деш хьуна хезаш дуй, хьуна юххехь хилар ду-кх иза таханлерчу заманчохь. Ахьа и ламаз маьждигехь дара, иза ду хьуна тӀехь. Иза, вай ма-аллара, фард кифая ду иза. Цхьаболчара и деш далахь хьуна тӀера долу иза, далахь, гӀолехь дерг цхьа шеко йоцуш, оцу разногласи юкъара аравалархьама, и маьждигехь и ламазаш лардан хьажа веза бусулба стаг. Иштта кхин хӀума ца хилча, бусулба нахана юкъара уьйр тоеш хӀума дуй иза жамаӀат, маьждигехь жамаӀатехь нах вовшах кхетар. Валлаху аӀлам. ТӀаккха хилаф Ӏеламнахана юкъахь къовсам буй аьлча, къовсам болуш бу царна юкъахь цу хьокъехь. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха, масалан, иза Ӏабдуллахь ибн МасӀудигара дара бохуш ву со иза, цо маьждигехь ламаз дар иза важиб ду аьлла, цо бехказло яцахь аьлла. И бехказло хӀун ю аьлча хенахь, я хьуна кхерам балахь, я хьо цомгуш валахь аьлла. Хьо маьждигехь ламаз ца дарна цо битина болу бехкам хӀун бу? Масалан, и маьждиг хьуна юххехь ду, мохь тоьхна азан дича хьуна хезаш ду иза, хьуна цига ца ваха буьсуш болу бехкам хӀун бу? Бехказло хӀун ю? Бехказло. Иза я хьуна кхерам хилар билггал, я хьо цомгуш хилар. Амма дисина долчу хьолехь маьждигехь ламаз дан хьажа веза бусулба стаг. Хьажал. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьа хаттар дара сан. Ӏуьйра ламаз цхьана ах сахьтана тӀаьхьависина дича хӀумма а дуй? Масала, вижина висча со. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Нагахь санна хьо вижина виснехь, тӀаккха-м хьуна цунах бехказло хуьлуш ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела хӀун аьлла? Хьо сама ваьллина де аьлла ламаз. Иза хьуна бехказло хилар билгалдина цо. Вуьшта и хаа а хууш, и хан тӀехъялийта йиш юй хьан аьлча, нагахь санна ах сахьт даьлча малх хьалаболуш буй, я, масалан, серлаяьлла хуьлуш юй нагахь санна, тӀаккха оцу хенахь дӀататта мегар дац ламаз, шен хен дан деза. Валлаху аӀлам, ах сахьт, азан динчул тӀаьхьа, ах сахьт даьллачул тӀаьхьа серлайолу моьттуш вац со, валлаху аӀлам. Тайп-тайпана хир ду иза, бакъдерг аьлча, хӀора махкахь. ТӀаккха Европехь йолу, Абдулвахьид. Йолий? Нагахь санна Европехь 6 даьллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз 5:55 хан хуьлуш ю, 6:30 икъамат ду, тӀаккха 7:00 уже мелла иштта цхьа дикка серлаяьлла хуьлу 7:00. 7:30 восход солнца хуьлу. Да, иза тӀаккха серлаялале дан дезаш ду ламаз. Абу Хьанифа мазхабехь ду, царна гергахьа цхьа гӀеххьа серлаяьлла йоллой, оцу меттехь, оцу хенахь ламаз дар царна гергахь гӀолехь лоруш ду цара иза. Делахь дукхах болу Ӏеламнаха иза карахӀат лаьрра цу заманчохь, цу хенчохь ламаз дар. Абдулвахьид, окху чохь аша хьалха хьахдира иза, и Ӏуьйра ламаза цхьа иштта мелла серло таса йолаелла, цхьа сийна хӀотта йолу стигал. Иштта оцу хенахь дича гӀолехь ду аьлла, ас и хан ларйо-кх ас обычно, иштта хьалагӀеттача, 6:40 яьлча, иштта 6:45 хуьлу-кх иза серлаяьлла йолуш. Иза долуш ду, масалан, шайх Мустафа Ӏадави ву-кх мухьаддис. И волчу юьртахь тхо доьшуш долчу хенахь, масалан, оцу юьртахь дуккха маьждигаш дара, юрт елахь цхьа как городского типа юрт яра-кх иза. Дуккха маьждигаш дара, къаьсттина шайхийн маьждигехь, я иштта, масалан, ахьлу сунна къаьсттина билггал ахьлу сунна лоруш хилла долу маьждигаш хилара цигахь. Цара кхидолу маьждигашкахьчул а жима тӀаьхьа дора-кх ламаз, хӀинца вай ма хьаха ма-дарра, цхьа гӀеххьа серлаяьлла йолаелла хан ю, оцу метта, оцу хенчохь дора-кх цара ламаз дуй. А вуьшта ас Абу Хьанифа мазхабехь муха ду хьуна, и уже билггал серла хуьлу-кх доцца дийча дуьйхьна дуй, ламаз цара дечу хенахь. Ну, иза даиман ца хуьлу иза, тайп-тайпана хуьлу иза, масалан, тайп-тайпана хӀинца хьаэцча, аьхкенна тӀехьа, масалан, Турцехь Ӏуьйра ламаз ах сахьт даьлча дора маьждигехь. Ах сахьт даьллачу хенахь, хьо дӀахӀуттучу хенахь уже хӀинца вай юьйцучул и хан йоцуш уже мелла серла йолуш хаалуш хиларх дуй билггал. Арахьа, масалан, дитт дег, кхин ег йоьхна, серла санна гуш хилар. ХӀинца Ӏан тӀехьа, ах сахьт даьллачул тӀаьхьа бода хуьлуш бу. Иштта шен хене хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. Дика ду тӀаккха кху тӀехь таханен кхачам бо вай, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда массарна а ладогӀарна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. АллахӀ Дала вай Ӏилмангахь совдохийла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.